Khapangni takhuk tai bukhuksong jorani news naitongnai joto lukurokno haino hai lamsogo, Tipra Mothani bwkhaktwi haino hai history hai khe ba laibuma ni phasingno thangwi tongo, tamoni hwnbalai regional party khamani yagulo kebo state ni mukhyamantri hai khe ba CM rok tubujagwi omo hai khai regional party ni je core demand hai khe ba Greater Tipraland hai khe ba Tipraland omo hai khorang rok waisa bo hasteo phaiwi omo hai khe khorang tisajakya, Tipra Motha hai khe ba Bubagrani bwkhaktwi obono history swina thang tongo haino hai Khumulwng hai khe ba Tiprasa rokni main town hwnwi mano, Tiprasa rokni city hwnwi mano, Khumulwngni thik sandi gate no panda luarjagwi tongo Tipra Mothani bwkhaktwi norok nugwino mankha na, khwna hor aikhang kheno Tipra Mothani bwkhaktwi mass gathering, mega mass gathering chengnani phasing thangwi tongo. Nainaidi norok nukha na stage rok bo haino belai kotor kotor khe tangjak. Omo hai stage rok norok nukya kheno, omo hai khaino kwbangma Bubagrani bwkhaktwi bo haino saklaino rikha. Wngya wngya hwnphano 30,000 ni above omo hai khe borok rok kuthum rinani hai khe ba Greater Tipraland ni khorangno tisawi Tiprasa lukurok kwbwi kwbwino Tiprasa rok phiyokjaknani existence survival rok nangsukha hwnwi omo hai khaino Bubagra Tiprasa rokni bagwi khorang tisai tongmani yagulo omo hai kheno uram uram Tipra Mothani bwkhaktwi history laibuma swijagwi panda rok songchajagwi tongo, norok nugwino mankha na. Phaidi ang tabuk kok sanani bagwi chaitoknai kwrwngnai chini sir Horendro Reang bai, bo bai kok sanani bagwi chaitoknai. Sir, nono puila no jorani news o lamsogo. Sari kaham. Bomo hai ma tong sagra di. Wngkha to onek tongthok, khwnai to chini kwbangma borok naidi, mega mass chini gathering wngnai Khumulwngo, chini Bubagrani leadership bai sara Tripura ni Tiprasa rok. Chwng last 3 years ni swkang o ADC o khomota twibiha, je bodi khe chini gathering ni mukmo bai. Aboni poro chini Bidhan Sabha pho 13 jona MLA phaiha. Chini bwskango che Tiprasa ni achievement ni bak panda o. Tini pho chini Bubagra bodi khe ba chwngno crowd kheye chini unity no chwng bino khumukye chini maithai sayanai mani bak panda o chini Bubagra ni leadership bai khnai o chini mass gathering ni nai tongo. Sir, kaisa kok hwnkhe tini oro phaiwi mangpili nuk phaikha, regional party ni mega mass gathering kha khaidi, jesba khaidi, kwbangma program kotor kotor khaikha, phiyaba omo hai khe juda khe stage rok kotor kotor omo hai nukya kho waisa phano, bomo hai tini Meghalaya ni CM phainai hinwi omo hai khe tangjakha na bahai? Bono kok khe Meghalaya ni CM phaima phano wngmaio, but sobse hwnkhe Bubagra ni samung khe joto no juda. Bo se sobse point. Kaisa kaisa point juda juda wngkha. Juda juda. Chini Bubagra ni samung khe bui bai solai wngnai hai se. Karon sara Tripura ni Tiprasa, 12 lokho Tiprasa no mwthangnai hinwi kunu leadership saisung bai omo hai political career o phaimaya kho. Kintu chini Bubagra ni samung buini slai juda wngmani karon no tini chwng chini Tiprasa no MDC bo khlaikha, EM bo khlaikha, CM bo khlaikha, erpore chini MLA bo snamkha. Aboni bagwi tini jebo chini mass gathering ni je stage tangjakmani je aswk kotor khe nukha, uansuk di abo chini Tiprasa ni bagwi Bubagra ni uansukmung onek kotor abo kwplwng no wngnai. Omo hai se uansuk. Tripura haste o kwbang kwbang lukurok no hai khe ba comment khai chini channel rok bwkhaktwi bo Tipra Motha rok ni leadership rok yakarmani ba public rok Tipra Motha no yakarwi thangmani bagwi omo hai gathering ba borok no romnani bagwi khaio. Omo hai khlai kwbangma lukurok Greater Tipraland no sanjawi constitutional rok thango, oborok no nwng bahai khe nuk? Naidi Greater Tipraland pho, Greater Tipraland and a constitution solution jeta samo. Greater Tipraland maini bo chini constitution solution ni through dino ma mainai. Kisu kisu bro Tipra Motha yakare oino party o thangha, je Tipra Motha no boro hamya comment khe ha. Abo to boroni culture si. Naidi Tipra Motha ni hothat sa baire thangmaya. Nwng keha uansukdi, nok sini nok bisingo tongnai borok hothat sa nokhlao thangkha hinkhe koi borok bono sungwi mano, tamoni thangkha hinkhe, "Nukbar nayani bagwi ang baireo thangsinai," bo kuno ekta comment ma khlainai hai si. Kintu Tipra Motha o je tongnai borok, Tipra Motha no yakarwi je oino party o thangnai borok, borok bo nijeni kaisa kok no sai thangna nang bwle. Obo samani bagwi se borok kunu Tipra Motha o tabuk jora je chini Tiprasa ni hamya hiye nukya kho. Tipra Motha ni sara o chini Tipra Motha no chini Tiprasa no mwthangnai party se kwrwi tabuk jora o. Sir, tabuk Meghalaya ni je CM Conrad K Sangma, bo to kaisa regional party ni aro National People Party. A jaga o regional party bai BJP kwthalai alliance wngwi se partner khai haste borokni je Meghalaya chalogwi tongmani. Tam bagwi BJP ni partner no o jaga ringjaknai, omo hai khe kwbangma lukurok swngmani yagulo. Bobo kaisa swngmung no. Regional party bai se BJP alliance khaio. Poila to bo BJP ni regional o thangmani. Regional party bai BJP se alliance khai. Tar mane aro boni motto alada tongo. Regional party tamoni bagwi found khaiba borok. Borok local ni borok ni wansukmung, local ni borok chamung, local ni borok ni society, bono wansugwi se regional party to found khaio. Hwnkhe aboni borok election ni poro borok majority wngphano tongkhna, bana wngya phano tongkhna, local o je develop khainani hwnkhe borokno kisa national party BJP bai thangwi alliance khaima se. Kintu regional party ni kaisa wansukmung abo alada. Tabuk Tiprasa chini o Tripura rajyo o alada. Hwnkhe Tipra Motha tabuk phano chwng kunu party bai thangya kho. Chini bubagra emon khe wansuk tongo chini Tiprasa thinangni bagwi, Tiprasa hamarini bagwi. Hinkhe jehetu chini je Meghalaya ni CM, bo to nijeni state o tongo, bo saimano je regional bwswk jora chwng khlainai nang. Hinkhe boni awareness phano Tripura o rwphano hinwi wansugo je tamoni bagwi bo regional party ma khlai, bubagra chini bagwi tamoni bagwi aswk kabui chayaui Tiprasani bagwi regional party tisa tinai nang. O bubagrani je expression no teisa chwngno Tiprasano kaham khe bujorina bagwi tini oroni je regional party khaiye je result mai tongnai je achievement, obo tabuk bono achievement se hinmai khai si. Je achievement CM phaiwi chini Tiprasa dophano taisa bwkha tongthokdi kok sana bagwi abono phaina hinwi wansugo. Sir, tai kaisa nai naimani banner haiba flex rogo je nukmani, Tripura haste o thansani khorang rimani yagulo sate sate pura North East ni je indigenous people tongnai rok, borok no bo hai united hai khe ba thansa khorang ringwi tongmani banner rogo bo thepajak kha tini ni je banner rogo. Kwbwi kwbwi Greater Tipraland manthano pura North East ni je indigenous rok united wngwi obono success khainani digi da thang tong bahai no. Aw, abo North East to kaisa alada hai hinmano. Chwng hai bukung bara kwbang. North East to chini jemon nani chicken net. Chwng kaisa je North East o chini seven sister tongmani, abo jotono chwng solai molai chehera. Chini chamung, nungmung, mwsamung, kok samung jotono kisa kisa similarly tongpaio. Hinkhe tabuk chwng chini sara North East je ulo Bharat borsho bai jara merge khai thangnai borok. Tiprasa to chini Tiprasa phano wngtho, North East phano wngtho, ulo se thang ble na. Puilani simi to chwng Bharat bai tongya. Hinkhe oro je chini Tiprasa ni sentiment alada. North East ni chini Tiprasa bai chwng kisa milai tongo. North East o je chini tribal tongnai rok bai milai tongo. Hinkhe North East o joto chini tribal tongnai, bukung bara tongnai. O chamung thangsa, nomung thangsa, culture thangsa khe tongnai rok. Borok tabuk chwng thangsa khe unity khe chini India government no jodi se chwng sanman kha hinkhe wansugo je India government bo chwngno ma kirinai, chwngno mungsa mungsa ma rinai hinwi wansugo ta. Hinkhe tar mane Tripura ni thansa no karwi bo tabo North East o thansa sogwi kha. Sogwi kha. Indigenous rok, people rok indigenous rok, manthai soktaina twi. Sogwi kha abo. Chini bubagrani leadership bai no tabuk no Arunachal hindi, Shillong hindi je jaga phano chini bubagra ni no leadership bai no tabuk joto jaga o thangsani sogwi tongkha tabuk. Nodi kinar sogwi kha Greater Tipraland hwnmani bwswk sogwi kha na bo gandaro? Ha? Nodi kinaro je Greater Tipraland sogwi tongkha, taiksan bagwi manai kha mani bwswk bahai wansuk, last question. Naidi, abo nodi kinaro sogwi tongkha mane bono chwng sai mano. Puila o to chini Tiprasa oro koi phano kok sana kwrwi, sana chance se mailiya chwng sana nai phano. ADC o khomota tongo left from rok. Tiprasa hini alada wngkhe kok sai maya, melar mat ni odhikar bai se chini oro kok ma sao. Hingkhe tabuk chini melar mat ni order lana nangya chwng tabuk. Chini CM no achugwi, chini Sir Purno Chandra no achugwi, abono chini bubagra ni leadership bai tabuk chwng chini decision nai mano, number one. Dui number. ADC haphango. ADC haphango. Dui number, sara state o tabuk chwng se second position o chini Tiprasa wng tongkha. Age to kunu Congress second position tong mano, ba CPM tong mano, age abo bai to chini Tiprasa ni kok sai maya. Himba tabuk khe chini 13 jon MLA bai chwng second position o tongma ba. Abo kaisa laibuma khlai. Abo kaisa laibuma khaikha. Abono chwng nodi kinare hinmano. The second step o chwng agong tongkha. Tei third step o chwng tai kisa thangsa tongkha hinkhe chwng sara Tripura o kok sana jora phano sokphai mano wansukha ta. Belai belai hambai sir. Hambai.